Hai guys. Guys, sini dulu. Malam ini, sekarang sudah jam 8 malam guys. Dan aku harus memberikan obat batuk karena anakku lagi batuk pilek, ya kan. Tapi trauma sama yang namanya obat sirup karena berita-berita yang katanya menyebabkan ginjal akut, gagal ginjal akut ya. Nah, berhubungan dedek tuh kalau misalnya batuk, ya, dedek kalau batuk tuh kita bawa konsulnya ke rumah sakit PIK guys. Dikasihnya obat bubuk, dia tuh kayak gini nih. Ini kita tebusnya di apotek Roxy ya. Sebenarnya bisa aja langsung di apotek rumah sakitnya, cuman kan lebih mehong dan ngantrinya lama banget guys. Jadi kita nebusnya di apotek Roxy aja, sama kok. Kan resepnya dari dokter yang kita itu punya, kita konsulkan itu. Terus ini adalah obat racikannya karena bapilnya si Jordan dan Jackson, jadi satu orang satu bungkus ya, satu orang satu bungkus. Terus berhubungan anakku tuh susah kalau kasih obatnya pakai sendok, aku pakainya spuit guys. Nih ya, pakai spuit ini guys tuh. Ini yang 3 mili. Kenapa 3 mili? Karena kalau dibikin 5 mili setengah mati aku guys. Ya, ngasih minumnya. Kau susah sekali. Nih, ini aku pakai 3 mili aja. Air hangat guys. Sebenarnya kan harusnya 5 mili ya. Cuman kalau 5 mili itu biasanya 3 milinya ketelan. Nanti 2 mili terakhirnya itu muntah guys. Halo Bapak. Perutnya tolong dikondisikan Bapak. Ini perutnya Bapak. Cila mah. Ini guys, jadi kita racik kayak begini. Ini obat batuk pilek ya, dia bisa bantu menghilangkan apa ya, kayak demam-demam gitu juga bisa. Tapi ini lebih bertujuan ke batuk pilek. Ya intinya ini nggak bisa sembarangan beli, kita harus konsul dulu ke dokter. Nanti mintanya obat batuk pilek yang racikan puyer aja. Tolong dikondisikan, aku lagi ngobrol. Dia sibuk ngomong juga loh guys. Nah, jadi nanti kalau ke dokternya konsul, karena kan sekarang kan lagi ini ya, lagi heboh sama obat cair kan. Jadi Parno, ada sih beberapa yang katanya aman, tapi yang namanya kita udah Parno ya. Jadi kita mintanya obat racikan aja sama dokternya ya, di dokter PIK, rumah sakit PIK, sama dokter Hendratno ya. Kita sama dokter anak spesialis ginjal guys. Kenapa pakai dokter spesialis ginjal? Sebenarnya itu dokter langganannya kakaknya guys, si Angelin. Jadi dipakai buat semuanya deh, anak-anak lain juga, adik-adiknya lebih aman, dikasih obatnya yang sesuai aja, aman buat ginjal gitu kan. Nah, kita dikasih obat batuknya yang ini, yang puyer racikan. Kalau demam juga sama, kalau demam juga kita dikasihnya obat racikan juga yang kayak begini, tapi beda lagi. Sus, tolong dong ambilkan obat demam panas. Obat panas. Cuman kalau obat panas tuh agak keras. Ya. Tuh, dia 4 jam sekali. Sama ini juga aku tebusnya di apotek Roxy ya. Jadi obat-obat yang di rumah sakit itu bisa ditebus di apotek Roxy ya. Tuh, yang ini untuk panas tuh guys. Kelihatan nggak tuh tulisnya panas tuh, nama anakku. Dan diminumnya biasanya kalau dia panas tinggi, kalau misalnya masih panas-panas standar aja, aku biasanya rutin kompres sama minum air hangat guys. Terus AC-nya harus dingin tuh, karena sekarang aku Parno guys, Parno kali. Ini aku mau kasih minum obat buat anakku ya guys. Sus, tolong minta ini dong yang baru.
apa sih spuit. Aku tuh stok spuit ini banyak guys, sekitar 20 pieces apa 30 pieces kemarin. Sekarang udah sedikit ya, karena waktu bulan lalu dikit-dikit sakit, dikit-dikit demam, dikit-dikit batuk, dikit-dikit pilek. Lagi musim-musiman itu loh. Jadi aku banyak banget. Nah, nih guys tuh. Berhubungan ini kan masih ada jarumnya kan guys, karena ini harus steril ya, kita pakai harus yang steril. Ini kita tinggal puter, ininya dibuang tapi harus benar-benar dibungkus secara aman karena takut membahayakan orang lain ya. Dibungkus dengan baik dan aman, nanti baru dibuang. Nah, ini satu spuit satu anak, jangan digabung ya. Kalau udah kena mulut anak A nggak boleh dipakai buat anak B. Terus aku tuh punya spuit yang segede ini guys. Ini 20 mili. Kenapa pakai ini? Karena dulu waktu bukan dulu sih, kemarin-kemarin ada dikasih obat antibiotik guys ya. Ada dikasih minum antibiotik. Kalau antibiotik kan kita harus ngeraciknya 10 mili masukin ke antibiotik. Habis itu dikocok, habis itu 10 mili lagi gitu. Terus kadang ini aku pakai juga buat anakku si Jordan yang susah banget kalau disuruh minum ya. Jadi kayak sambil main sambil minum gitu mau dia. Oke deh, sekarang saatnya kita beraksi. Biasanya tuh aku kasih ya. Apa nak? Wow, mama di sini nak. Wow, menaranya tinggi sekali ya. Nih. Biasanya kalau ngasih obat kayak begini tuh aku ada kasih imbalan, kayak kalau seandainya dia panas kan aku kasih imbalan 1 atau 2 biji permen apa coco gitu loh, kayak yang coklat permen gitu ya, lumayan lah manis-manis dikit kan. Cuman berhubungan dia juga lagi batuk pilek, jadi tidak ada hadiahnya guys, tidak ada sogoannya. Nah, ini harus dikasih dari samping guys, jangan tengah ya, takut keselak. Kalau keselak tuh aduh sakit banget, kasihan. Jadi harus dari sampingnya. Dan ngasihnya jangan langsung shoot gitu, jangan langsung disemprot, tapi kayak setengah-setengah gitu. Kalau bisa 3 kali tekan lebih bagus. Kalau nggak bisa 2 kali juga boleh, tapi jangan langsung krut gitu. Cuman karena anakku sudah terbiasa, dia kayaknya sudah ahli. Kalau masih pertama kali itu harus hati-hati ya guys, karena yang namanya keselak obat itu sangat amat tidak enak, sakit guys. Ininya di sini sakit kan, kalau keselak tuh di sini kayak kita aja gitu kalau kesedak. Terus aku biasanya kasih minum air yang ada kandungan gulanya. Mana glukolin? Soalnya kan kalau yang namanya obat kan agak rasa pahit-pahit gitu kan, walaupun biasa obat anak nggak pahit-pahit banget. Jadi habis minum ini, jangan berantem nak. Begitulah guys tuh. Jordan. Nih Jordan nih. Dadah tuh main sama Cus. Main sama Cus. Jangan nangis dong. I love you. Jordan. Ya. Anak-anak aku lagi main blocks guys. Ya baru dibeli tadi. Jadi biasanya kalau misalnya minum obat kayak begini, aku kasih air yang udah dikasih sama glukolin. Ini glukos alias gula ya, bagus. Dia ada kandungan vitamin D kalau nggak salah tuh ya kan, ada vitamin D sama kalsiumnya ya, bukan yang cuman gula-gula doang gitu. Tapi bagus ini buat anak-anak yang susah minum, campurkan aja ini sedikit ya, bagus. Nggak usah terlalu banyak, dia ada takarannya kok, kayak di sini tuh 200 ml air, 2 sendok 2 sendok makan gitu. 2 sendok makan untuk 200 ml. Cuman aku kadang kurangin kayak 1 sendok makan untuk 200 ml air. 1 sendok makan untuk 200 ml air. Aku biasanya kayak gitu. Nah, kita bikin dulu ya air gulanya.
Wow. Ini dikit aja karena untuk ini doang, untuk minum obat doang ya, karena anakku sudah tidak sulit untuk udah nggak susah karena anakku tuh udah nggak susah ini minum air tuh, dikit aja. Tuh kan batuk kan. Target selanjutnya. Nah, kayak begini nih, walaupun nggak kuaduk tapi gulanya udah hilang tuh. Lagi. Satu. Ku bagi 2 untuk 2 anak. Karena nih untuk manisin mulutnya aja biar nggak ya guys, mari kita beraksi. Siapa dulu nih? Ayo, Jordan dulu. ayo Jason, minum obat yuk. Siapa dulu? Ayo Jason apa Jordan dulu? Yuk. Let's go. Siapa yang pertama? Kabur guys. Ayo satu dulu, siapa? Wow, bagus banget. Ini. Ih, indah banget nak. Wow, cantik sekali ya. Jalan dulu aja lah. Astagfirullahaladzim. Sus, kamu gila-gila ya sus. Oh anakku sayang, minum obat dulu ya. Oh ya pintar anak mama. Anak mama pintar. Belum. Oke, Dede. Ya. Ayo, pintar. Yeay. Oke, udah. Yeay, enak. Pakai air Minum. biasa. Udah. Yeay, pinter. Jangan lupa sambil sesekali kalau pas di itu dikasih tutup hidungnya, kalau enggak dia nggak nelan. Jackson, Ingat sih. gantian kamu. Tuh. Hai gitu. Jason mau minum obat. Mau minum obat batuk. Nggak boleh gitu. Mau minum obat batuk, guys. Sama obat batuk pilek tuh. Wah, nanti Jackson lanjutin lagi ya. Nggak boleh gitu. Dayak. Air gulanya mana sih? Oke. Oh. Udah. Ini air gulanya. Ya udah minum. Air gula, Dek. Nah, enak kan? Ayo tisu dong. Iya, manis kan? Enak sekali ya. Nih. Minum air hangat. Ayo bilas mulutnya. Dah. Yeay, selesai. Dah. Sudah gitu deh. Ini gimana juga basah? Jadi begitu ya guys, memang agak sedikit ribet ngasih obat buat anak yang agak ribet ngasih obat buat anak tuh. Kurasa banyak anak yang kayak Jordan Jackson gini yang susah kalau mau minum obat ya. Cuman demi kesembuhannya kita harus tegang. Betul nggak guys? Iya. Iya. Jadi begitu ya guys, kalau misalnya
ngasih obat buat anak-anak aku tuh ya begitu. Siapa tahu buat new mom yang kebingungan gimana sih cara ngasih obat buat anaknya, yang susah banget minum obat, apalagi yang pakai drop gitu, nggak minum, yang ada kebuang semua. Tau kan yang pipet gitu kayak gini nggak bakal diminum guys ya. Oke deh, kalau gitu sampai di sini aja video kita. Untuk obatnya itu aku nggak bisa kasih resepnya apa gimana, karena semua yang namanya obat itu harus dengan resep dokter demi keamanan dan keselamatan anak kita guys. Oke? Ya sudah, sekarang aku mau lanjut skincarean guys tuh. Ya. Bye bye. Ciao.